I actually shift for some years to take find myself and then to understand, then to come back again, you know, back to the industry. You no go fit do this thing without some rubber. Without some rubber. So I got to go do some search for the rubber, and then I find the rubber and I come back again. Oh. So no be only music I dey do at the moment right now. I do some other business, and so I also on my own I actually co-own a label too. Me and my friends, so that's Okay, so the song wey you dey do now na based on your own personal. Yeah, sure. So wetin you go say be the challenge so far, you know, to push your music and that of any artist wey dey inside your label? For now, I don't think that I get any challenge because I don't actually know a lot about the industry. Okay. So I dey use the experience and then my own previous, so for the mistakes wey I make previously, I try to correct the mistakes right now. So going through the right channel to put the songs out and knowing what to do. Right now, I think I don actually know a lot better than I used to know before. Wow. So I think it's just easier for me working with the right people and also doing the needful thing to do. Then everything just is. Now, like you just talk now, you be cut off from the industry a little Yes. while, but now you don come back based on say na follow come, you no fit throw am. Sure. You still got to see yourself say you dey enter. Yes. So right about now, I believe say you don get a new project, get wetin you dey pursue. So, but we know more about So my plans for 2022 na to drop an EP and also to unveil some new talent Okay. as well from my label. From your label, Yeah. okay. So basically, dem dey on the pipeline and dem dey work right now. Dem dey work seriously, and then as for my EP, I don already record everything. Maybe I fit record more songs and then comot some other ones and put in a new one as it goes. Nobody knows. Okay, so for the artists dem wey dey your label, where you source them from? PH, abi Lagos? You know say na so PH artists dem, e be like say if you no land Lagos, you never start, and all of that. But grafting still carry you from Lagos, still make you something. From Port Harcourt rather, you know, make sure say something come out of you before finally you come begin, you know, blend into the Lagos market. So now, where you wan get the artists dem from? So when PH artists dem begin happy say somehow 2K go lift them. That's true. Funny enough, the artists dem wey I get in mind somehow dem from Port Harcourt, but I no find them for Port Harcourt. Na social media wey I see them. And they somehow they come from Somehow they come from Port Harcourt. You sure say no be coincidence be this, abi na coincidence? Oh, okay. No, really, really. Yeah, but I dey open to work with any tribe, any. I no really care about whether na Port Harcourt or Lagos or Abuja or anywhere you from. As long as say you get the talent and you're good and you're cool-headed, you know, you dey ready to learn, then. Wetin be the one thing wey you dey look out for in an artist wey you go say, ah, na this one go make me feel say this person in talent reach, make I take everything wey I fit use help am push that talent? An artist wey get prospects, wey be say wey dey futuristic, no be just about the now, now, now. Because if you just rush sign artist about the now, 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 wey dey do wetin dey happen now, now, how about 2 years from now, you no fit deliver again? Maybe the trend don change. So artists wey be say wey dey innovative, na I dey look for, wey get talent, wey also get plans for himself as well. No particular genre, no interest in particular genre of music? No particular genre. As long as say the talent dey, the song sweet, the package. So wetin, maybe dem get Johnny Drille, get other artists dem. So basically, so okay. Some years back, you do concert for Port Harcourt. You get plan for any, maybe this December period, maybe you get one major thing you want to storm your own town again, P-Town, or maybe you just want to focus on your EP. Now, which of the new song you dey push right now? Okay, I dey push song wey I call Plenty, because we all need plenty better things for our life. You know, plenty moolah, plenty. So I dey let you know say you need to work hard and to get that plenty thing. You no just need to stay one place. And secondly, the second project, if I really get plans to do any show, this year I no really get plan for any show, to be honest. But I get a lot of bookings from that side, from Port Harcourt and outside Port Harcourt and outside Nigeria as well. You know, so for this year, no plans. But 2022, I get plans for a very big concert. I always do am big. The song Plenty, make we talk about that one. Okay. That Plenty, you don do the video? Yes. Oh, definitely. I know say we don peep am one or two times. Yes. So far so good. Wetin be the response they get for out there with your fans and the industry at large? I get huge response on it because of a lot of people dey shocked say I go fit do that kind of song. They feel say I be normally dey mid tempo. Na amapiano song wey I do. So the way Amapiano. Yeah. How you use join that trend sharply? So basically, I tell you, I don sit back, I don learn a lot. Get my point? I don learn how to bend, not just stay stiff like that. So basically, I do that kind of song. I fit in. So some people still dey wonder, ah, na 2K be this, na Mr. 2K be this. Ah, you know, sound like am, you know, be like am. But na me do am, you know. So, and the song get a lot of ginger. When you hear it, you go know. As talking about when you hear am, you go know. As we dey expect the EP for 2022, any social media gbas gbos? Because we know say you dey a bit associated with some gbas gbos level on top social media. You know, all the while wey you been dey, you been go hiatus. Na that side, na that street we dey see you. Ah, you know wetin I dey talk about now. Wait, at least I dey see me for that side. But I think these days, you know, I just dey keep my cool. But if you come for me, I go come for you back. Okay, so na Friday be this, and we don already dey in the feel good mood. As a matter of fact, after now, most of us don wear our bun short enter beach. Sake of say somebody cannot come and kill themselves and die. We don hustle from January till now. Okay, e don reach time wey we go hear plenty. You go carry mic now. You go stand up. Make the groove start from here now. You dey talk about beach. Make e start from here. Make the beach start. So Mr. 2K talk say this is new song. Yeah. No be small ginger na dey inside. So based on your word, make we see the ginger so that all of us go follow you ginger the ginger. Na so. As we dey.